talanoa foi i mea ia o ticket la Soalo ma Nasa e toe manatua ai le grand final a le liki i le isi tausaga na masalo po o le 2000 2005 a po o le grand final la Bulldogs ma le Saints a Malisi. Malisi. Nga fai mai e lau tofa lea o Nasa lea le pule le Chinese Clinic. Ia le au lakou matuna. Ia o taui lea Mike lea le Mr. Star ko sia Saints. Ia o le tupe lava la le keite masani na maua i vaiaso foi na le ia pe 400 a 500 ia aua e faaaoga i le pay-ina o le Red Cross, ia o nai leoleo, ia o alofa lim. Ia alu atu loa le toeaina lea ua lea e mafai ona alu atu ua le alu i le wheelchair, fuauli, mavaega. Pei o le matou toeaina lena e nofo i le gate. Ia atu ai loa i le aso o le final. Ia alu atu ua loa foi le suafa. Sue mai sa 800. 800 tala ai. O lau tala lea na Tala na fai ai. Mai a mo se 800 ua kava uma tatou cost i aso. Fai taaloga pāpāku'i ia le. Le ofi le kāpaka, le ofi grandstand. Le ofi grandstand. Sa e fika pe 3000 se tupe e tatau ona maua. I le mea. Sorry. Ai uma le mea la e mo ke expecting ma general ma. Ia sau ia. Ai ko malo e 800 mo kupu. Ia sole. Ah, ka ka se ko ke lo kangata ali sole ale sau ali nga nga le 800 ali. Kau mo se 3000. Ia me kali alu aku mai. Sa kau langa e fai mai e ao fa 3000. Ala e fai mai ala e ao fa 3000 mangu e 3. Ala e fai mai e ao fa 800. Ia la ao fa 800. Ia, e kau tuanga foi kau pau uma ko vaega le ticketing i lenei vaiaso. Ia, kau igiigi e aua lua. Aua lua.